AGVB Khatkhati Bazar Branch along so-arlo account holders atum pen pherangke amei kephapon. Korkanthi constituency along PMAY-G ahemso kekim kepatang pontang home 72 kangpupon. USUK asong pen akimi Diphu Government College Principal aphan karchodam. Nangli jongsi Karbi alam kaningje pachoklim thek abangphu bangphi pulo tangte nangliphan isi birta keme do. Karbi Anglong Live News Channel along birta thanbang pinso tame arloso tame akenangsot do. Bangso along men nangchethapdun abang aling setame Karbi alam kaningje choklim lapen thek pame nangji. Arta ningkan 21 pen aber kalidet nangji. Kecharli ahin akijumnei seta HS ke-untang kalite graduate nangji. Ning kehang abangphu bangphi atum Jakhong niphai 17 arni adap porphai 10 pen 12 angbong interview aphan Karbi Anglong Live asai hem Rongnihang along humri iknon. Angton alam kachini pameji aphan screen along kepaklang 9365492465 along birta iknon. Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat don aphan setame pini birta angton pen arju iktha. Jakhong achiklo niphai 13 arni Assam Gramin Vikas Bank mate AGVB Khatkhati Bazar Branch along bank kangpuji alam chak kachepapleng ponpedet ajok bank along so-arlo account holders atum pen pherangke amei kangni. Khatkhati Police Station angkang Khatkhati along kedo Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati Bazar along Jakhong niphai 12 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom AGVB atum tangka kecho panglimdet pu hur kechodun abirta Karbi Anglong Live ahin pen birta ripdunlong. Labangso aphuthak kepangsamji aphan pura police asaikam atum adim aklong along an paledunsi ajo apor sai jokje police atum puthot arni bank kangpuponji alam chak chipiponlo. Laso ateng pen Jakhong niphai 13 arni adap pen anerlo porphai 12 apor malom anta bank abangke inghap kling asonsi thekponlonglo. Laso ajok AGVB Khatkhati Bazar Branch along so-arlo account holders atum pen pherangke amei phaponthusi ning kangsamse kachepaklangpon. Non alanglitum kaningje alamle arjupon sinang. আজি প্ৰেছ মিটত দিয়া উদ্দেশ্যটো এনেকুৱা হৈছে যে কালি আমাৰ SDO magistrate Changki কেশৱ আৰু SDPO জন দাস আৰু OC Ramen বৰদলৈ খটখটি পুলিচ ষ্টেচনৰ থানাৰ OCয়ে আমাৰ কাৰণে কৈ গৈছে যে 7 বাজিৰ পৰা বেংকটো খুলিব। হ'লেও আজি 7 বাজি নহয়, 6 বাজিৰ পৰা মানুহকেইটা চব মহিলা আহি ইয়াতে বহি আছে। ৰাতিপুৱাৰ পৰা আহি আছে, কাম এৰি চব আহি আছে, ইয়াতে বহি আছে। হ'লেও এতিয়ালৈকে তাহাঁতে মানে আহিবলে নহয়, পইচা দিবলে নহয়, বেংক খোলা, এতিয়ালৈকে বেংক খোলা নাই, আপোনালোকে চাব পাৰে। আমি ইয়াতে ৰাতিপুৱাৰ পৰাই হৈছে, 12 বাজি গৈছে, এতিয়াও 12 বাজি গৈছে, আমি 12 বাজিলৈকে। OC ছাৰে ফোন কৰি আছে, আমি OC sir phone কৰিছোঁ, OC ছাৰতে তাহাঁতৰ ছাইড গৈ আছে, পইচাটো বিচাৰি আছে। OC ছাৰে পইচা লৈছে নে, আমাৰ পইচা লৈছে নে OC ছাৰে? আমাক মেনেজাৰ লাগিব, JLGৰ যোনটো এজেণ্ট আছে, সেই পইচা খাইছে, সেইটো পইচাটো আমাৰ লাগিব। 7 বাজিৰ পৰা ইয়াত আমি ইয়াত ৰখি আছোঁ, এতিয়া 12 বাজি গৈছে, এতিয়ালৈকে 1 টকা পইচা ইয়াতে অহা নাই। আৰু মানুহ আহিবলৈ নহয়, পুলিচ তাহাঁতে, police, army, CRP পঠাই পিনে আমাক ইয়াতে পুৰা একদম ঘেৰাও কৰি ৰাখি দিছে। Tumi JLG apoisa ladak manager, AGVB bank along manager Rupom Dey lapen JLG agency Pinky Das Mech, alanglitum nelitum JLG apoisa, sapimai atum apoisa alanglitum chopidet, apoisa kechopi, kechopi mane alanglitum aphan chiklo ejon, chiklo jonthom, chiklo jonphli dolo, laso apoisa kechopi, lasi nelitum atumi kechinglo, pini biji, pina biji pipo, lasi pipedet ajoine alanglitum atumi nelitum chetong-iklo, lapen atumi aning sami nelitum kechetong-ik pen ke SDPO John Das, SDO Magistrate Changki Keso, lapen OC Romen Bordoloi atum anta nelitum aphan isi alam chak nangpi nelitum aphan, baji 7 pen, alanglitum baji 7 lote la bank, AGVB bank nangpu pipo, poisa abang anuttin atang ahat along, asa timar along, tangka long-ikpo pusi, nangron-iklappo pusi kipu. Sitame to dak adak pen itum baji 6 pen ladak asa timar atum kangchir kelang-ik pensi ladak kedo. Alangtum poisa longpo pusi alangtum kematha pensi, ladak alangtum ingni prong pensi kedo. Pon sita jo, non alangtum theklong-ikji, non AGVB bank khuli-ik-elang, inut ta ladak a manager ta vangvelang, a ladak cashier vangvelang, ladak a peon vangvelang non ta. Lapen alanglitum police, CRPF nangtoi si achin apot kai si, alangtum ladak gherao nai pakodi nelitum aphan. Tumi police atum kevang ahut kopilo lamchak nangpikang ke? Tovi lamchak nangpikang ke neli. SDPO John Das, SDO Magistrate, OC atum anta nelitum aphan baji throksi pen ladak bank nangkhuli-ikji, bank khuli-ikpo poisa atangka anuttin ari along tangka dolapji pusi, anuttin ari along ta longji pusi lam chai nai pika nelitum aphan. Laso ajoine si nelitum ke pini ladak press meet nelitum OC aphan phone kori-iklo. OC aphan nelitum 7:30 pen nelitum phone kori-iklo. Baji throksi ra adha ghonta laso apor pen nelitum kori-iklo. Anta OC abang si nelitum aphan nangpulemde. Nelitum poisa kiri damlang. Dimapur si do, 10 baji lote, baji kep lote nelitum dana nangkelelo. Poisa pen vanpo, OC aphan nelitum poisa kehang kali. Hadak manager, OC amen koson iklo? OC amen ke Romen Bordoloi pu ladak nelitum Khatkhati Police Station a OC lo, OC si poisa ke, poisa ke arrange si nelitum aphan pu, abare bare poisa. Acha la Pinky Miss, Pinky Das Miss pu inut TET saplang kepass tang abang ko, alam ko ano? Non tu la 2023 a TET alangli ketok dun pen kepass tang pusi abirta long nelitum. Sitame alangliphan ta kosonsi inut aphan bang kipupo. Alangli fraud kakori, alangli anuttin apoisa, anuttin kiduk apoisa, student aphan ko pusi alangli than-ikpo. Lasi laso aphan ta nelitum request korilo, lapen sob aphan ta nelitum request korilo, media atum aphan ta, lason atum aphan bang pusi alangtum than bang chiplang puma. Alangliphan atum a-character, alangliphan atum a-ot kehingno keklem atum kosonsi alanglitum osomar atum aphan kethanpo, lasi alanglitum aphan a-TET certificate ta la Pinky Das Miss aphan ke seize nangji, lapen alangliphan ladak pen, lapen manager, puno sitame KCR pusi ladak ke non abang atum aphan ketolongle. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Keduk kelak arat aphan kepanong pipon PMAY-G ahemso pini Assam angkangpi along lakh kethom sose kekim pontang ahem kangpupon along pachetondunsi lakha krephli Korkanthi constituency along ta hum throksikep ra hini PMAY-G ahem kekim kepatang pontang ahem ingpuponlo. Jakhong achiklo niphai krekethom arni Samelangso ITDP block keparlo Korkanthi constituency angkang along PMAY-G ahemso kekim kepatang pontang hum throksikep ra hini ingpuponlo. Bangso ahem kangpupon ajai mek along Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Dolo Ingti cherap chetodun pen Samelangso ITDP Development Block asaikhi atum along Korkanthi BJP Mondol Committee klembangphu bangphi anparta Prekjam Morcha along klembangphu bangphi penpen chetongdunsi bangso ahem kekim ketangtang mate hum throksikep ra hini ahem ahum kangpupon amei along arni pidun. Korkanthi constituency arlo non kekim kerangponbom PMAY-G ahem hum pharo throk angbong pen non amat hum throksikep ra hini an patangpon pamesi Jakhong achiklo niphai krekethom arni ingpuponlo. Lapen non nangkeleji sitame hum suri hini an dolang pusi BJP Korkanthi Mondol Committee amaiphu Dolo Ingti pen than pachinipon. Pen pachiniponji alamthe ke lalo. Pini All Assam along PMAY-G labangso ahem ketangtang keduk kelak pen kepanong pi laso ahem more than 3 lakhs ahemso abang pini ingpuponlo. Labangso angbong pen 14 nong Korkanthi constituency along pusitame more than 92 an abangke complete lo, laso 92 abangke pini ingpupon long. Lasi labangke ilitum suru nangji Bharatiya Janata Party a government mate central government BJP kejapon lapen Assam government Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma kejapon lapen Karbi Anglong Chief mate Doctor Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong labangso asai kedengpon thek labangke ilitum choro re-un-e. Lapen non ilitum Korkanthi along pusitame akehai Raju Tisso alangli nangkepinkhat ateng pensi pini la 92 house abangke ilitum do cherap chetu si ilitum ingpupon longlo, labang alangliphan ta choro parlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Patumi Jakhong niphai krekethom arni USUKA tiripi atum pen akimi Diphu Government College a Principal Doctor J Nios aphan karchodam. Karbi Anglong angbong pen abarim nei lapen nong kachethang nei lo kecharli ahem pulote Diphu Government College henlo. Bangso college along pen penang an kethek kere abangphu bangphi nangkemantang aphai lakha amatsi un-elo. Laso along La-an sose ardi kepado muchotji aphan pura patumi Jakhong niphai 13 arni USUKA tiripi amaiphu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika lapen song along klemrap-et atum pen chelangsi Diphu Govt College Principal Dr. J N Neog aphan karcho padodam. Aphrangsi media korte atum aphan kero pipajirlo, nelitum nangchopha pon ateng pen pini birta nangpangrumdun kevang pon apot, kevangjilang arni sitame nelitum aphan nangcherap nangchitudun bomlo pusi nelitum ta ning thipon dolo. Karbi Anglong arlo kangtui angdeng toklang kecharli hem atum te Diphu Government College ta isi lo, labangso Diphu Government College non hejong principal ahoi kepek ponmi Jibon Neog sir aphan tame nelitum asong ahin pen pini karcho pon pado ponlo, pen karcho dam ahut alangli ta nelitum aphan nangchoro ponsi kevangjilang arni Karbi Anglong arlo akangtui angdeng toklang kecharli ahin ansose aphrang an ke kam chejor thai aphan sai keklem pon rapet rapet je aphansi alangli ta nelitum aphan kachuri pado pon. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang arni Adivasi People's Liberation Army mate APLA okchunpran asong pen Guwahati arongsopi along Chief Minister athengno ari kachirung pon padolo. Bonsitame halaso ahut APLA okchunpran asong pen ari chirungdundedet asonsi thekpon longlo. Halabangso apor ahut ari kachirungdunde atum non puthot Jakhong achiklo niphai 13 mate patumi bang 40 dokai APLA klembang atum aning chirui ponsi rat ahong klam along an kevangji aphan hele kaman ke-ot pen chepadi ponlo lapen ari chirung ponlo pusi birta ripdun long. Birta kiri ponlong ateng ke ari kachirung pon abangphu do-an atum APLA Commander in Chief Sahil Munda kapinkhat pon atengsi hele lapen ari kachirung asai deng ponpo. Non amat APLA klembang atum aphan Myanmar adet pen vansi Nagaland alongri along pen Merapani ahoi Jorhat arongsopi along kedo Army Cantonment alongsi pado ponlo. Pinpur ponme Sahil Munda kejapon Adivasi People's Liberation Army mate APLA lake kedamtang 2019 aningkan AANLA mate ANLA pu okchunpran asong pen tovar kachekak pon asong lo. Kedamtang 2022 aningkan Assam alongri along song pho hele kaman ke-ot asong atum ari chirung ponsi Assam lapen Central Government atum pen monsam alamdon kachetok ponji aphan kachingki kachethan pangcheng ponlo. Labangso along pen pachetondunsi non hetjong Guwahati rongsopi along kepaman pon Srikanta Sankardeva Kalakshetra along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Home Department along kethe keding saikhi lapen police asaikam athengno Adivasi okchunpran asong song pho lapen aro ro kethom atum kadokave pangrumpet pen bang 101 sosechek klembang atum ari chirung ponsi monsam atovar anat kengkam chejor ponlo. State Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.